Ngamaf nar keuv maeq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Aqyuif aqnyir dawqpae jawr-eu aqyuif aqnyir mae-aer, garmanr jawr aqyuif aqnyir mae-aer, nawmaf mr-eu jeq paeq khawf ni taqya lof-aer uqyaer-aer irkanr yaer-eu khawf ni, or dur-awr nae yawqghaq taf-awr larkeuv naeqlaf-eu guiqlanq huiqma. Nawmaf-anr yawqghaq-anr navluf Miqyaer guiqlanq bif taef-a. Ngaq taeqzaq nae kurkeuv lof-aer nawmaf larkeuv naeqlaf-euq hawr-eu, noeq nuima yawqghaq navluf, ngar khoer-eu ngaeq jir maqngaeq nya nya hawr-eu guiqlanq huiqma. Laqkhaq caer nya arlawq, aqnarni khawf ler gar, arkuiq ma tiqkuiq gha-euq mir-aer, jircaer bar lawnmr-aq bar dzeur-euq ma. Aerkhawf ni-eu gar-euq kharmawf tsawrkhav aqyuif aqnyir hawmya ghaq-anr bisiq maqnya laer heulof-aer laqkhaq lof-aer nawmaf larkeuv naeqlaf-euq guiqlanq huiqma. Jircaer bar-euq lof-aer nymr, ngar-aq, zaqsiq nae aqli taer siq-eu aqma tiq ghaq ma. Aqbur geufmawf nya laer dur-euq Miqyaer ngaq-anr lawnmr-aq aqbur maqbi-a. Haeqnymr nga kuiqma aqyawf aqbur-a laer baqda nae ngaq-anr deuq laqkhaq caer laer-aq, nya jir jir dovle mawfni khoernav ni caer nya. Guiqlanq huiqma de, ngar jir maqbi siq-a nawr aqjeq-ar le laer aer-awq ni, maqbi siq siq maqbi siq siq laer-euq aqyawf nyaf siqnya ma laer maqaer maeq laer tov lof-aer-aq, uqnan bisiq ma laer aer lof-aer nawmaf ngar bisiq taef-aer uqnan nawmaf-anr tav bisiq laer aqyawf nyaf or taef-aer nae jawr lawr nga. Guiqlanq huiqma nymr, aqyawf nyaf mawrdo lafkhoer ur-eu zaq teu jir ni-euq, daefmawr le nae jir ni-euq, yawtsar dov-awr laqkhaq caer nae Miqyaer nae bifnaeq ya. Miqyaer zaq gaq-eu zaq gaqle nyani-euq nawmaf jir aqyuif aqnyir yawqghaq navluf guiqlanq shar caw naeqlaf ngaq ghaq teu-awr ngaq-euq aqyuif aqnyir aqyuif ni ha. Aqma lafkhoer ur-eu zaq-anr keuvni-euq nawmaf saqlaq saqma aqyuif aqnyir yawqghaq navluf guiqlanq shar caw naeqlaf. Guiqlanq huiqma aqyuif aqnyir-anr deuq ghawqmyani jir maqaer nya nya. Aqngar-aq heulof-aer maqaer nyaef taer nae jir maqngeur haw-eu aqma tiq ghaq ma tsawrmawq mawq-ir-awq ni haw. Guiqlanq huiqma yawqghaq navluf guiqlanq huiqma haeq lor lmr paer nya nya. Heugar-euq iqnan bawq heu ngar nar-aq, aerlef nar-aq tov mae arlawq. Keuvle pawdzer, baqlawq maeqsiq guq pawdzer nar-aq, jircaer bar-euq laer myanr nar ngeur mae. Guq pawdzer tmter lafkhoer-awq ni barjeq nae jawr-eu mirnae marmar nae nar-aq, jawr-aq jawr nya mae tov lawq ni. Tmter-anr jircaer bar-euq laer myanr nga laer-aq, nymr heugar-awq ni irkanr paw-awq ni aqyuif aqnyir jawr mirnae, aqyuif aqnyir-awq ceuv taqgaq-awr nae nar-aq, aqceuv irkanr paw jawr-eu deuq heugar daefle-eu zaq mirnae laer ceuv lavlur mawfnya laer maqnaeq lawr lawq. Aqceuv lavlur nae ceuv aqyuif aqnyir-eu myaq laer kur nae, aqceuv nae jeq laer sheuqjawq-awr nae-euq lavlur nae paq laer ghae gar iqnan-aq, iqlir yaer har jeq deur nya arlawq. Iqnan taer mq ngeur-eu teuq nuikhanr-awq yaer yaer heudzer le nar-eu civ myaq mirnae lawr arlawq. Aer-awq ni iqnan ngeur deuq par yaer gar dur nya arlawq. Aer-awq ni aqceuv or daq naeqlaf laer shar ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq jir ni lawr, oekeuv aqyuif aqnyir deuq jir ni oekeuv marmar nae nar, maqoekeuv lawnmr maqoekeuv ngaq-aer noeq ghaq noeq mae arlawq. Oekeuv nae marmar ni mawrdo oemawr-eu heu-aq, ngaq nae sharnoeq-aq arpoeq khaqdui dui tiqjeq pyeuf mae arlawq. Gar lor dae mae. Yawqha yawsanr taer tiqjeq maqmr pir nya heulof nae, aqjox ghae lawq ni mawrdo oekeuv nae maeqpyeuf oemawr nae, tiqghaq lof-eu laqkhaq caw caer naeqle-eu heu-aq, guiqlanq huiq tiqjeq pyeuf nga laer zaq garkawv aer keuvle nar lawr. Khoermirnae khoerlof noeqdov-ar nya lawr, ngaq jir ni lawr, guiqlanq huiqma yawqha navluf lawr. Teumirnae iqnan-aq ngar teunav nar maqngaeq myaq paq laer noeq ma lawr. Gar nar heugar nar aqciv yaw-awq laer janr laer noeq gar-anr, aqciv yawpan jeq dur nya-euq yaer yaer myaq mirnae mirnae, aqyuif aqnyir oekeuv nae laqkhaq caw caer naeqle-eu heu-aq, heugar irkanr hawqbyanr tiqdawr lavdawv naeq te laer aer-eu heu nar lawr. Dawqtawvluf-anr oekeuv deuq-anr hawq ni, heulof-aer aer gaq mawf mir-a. Taqdawr-eu garkawv deuq-anr caev keuv nae aer ma. Nymr nga aernar, ngar yawsanr pyeuf mirnae, ngar aqda aqma pyeuf mirnae lawr. Aqjox lor lawq ni, taqdawr aqjox lor par daq lawr iqnan lawr. Tiqkawv lof dzaq-awr nae ghawqma laer khoer-aer aer mawf nya lawr. Hawqnyir marmar nae nar lafnyir paw bi janr maqngeur, yawqha pu tsawrhaq maerbar-eu deuq sheuqghae nae bi janr-eu mirnae hawqnyir hawq ni, aqkaq hawqnyir mae arlawq. Heugar-euq aqkaq hawqnyir laer laer-awq aer nya mae teumirnae, aqjox lawr gawqjawq yawqjawq-ar hawq aqjox nuir nya nuir nya hawq maqnuir nya lawr ni, heulof-aer hawq tiqbyan tiqkawv lof dzaq taf ma laer-euq heulof-aer aer gaq te arlawq. Aqyuif aqnyir deuq lawr lawr, ngar-awq ni teumirnae maqpar ngaeq ma lawr. Heugar kawv taf-aer nar-awq ni, heugar taq ma, guiqlanq huiqma.